Sbïa ar y banner hwn, Fleur de Lis ac y symbol gent. Mae cadwriaeth fod i stopio pechod yndi. Reit, dyma'r Caerfyrddin. Mae'n ail dechrau unwaith eto. Reit, dwi'n mynd y tref anghorau i darllen am Flemig. De stad gent. Hier denkt Don Bar, de redes van... Sorry, mae'n ofnadwr iawn. Dwi'n gallu darllen yn Flemig yn ofnadwr iawn, felly, waw. Sbïa ar y pebyll hwn, Lado de Tabor. Mae'n eitha typical canol oesoedd. Of course, dwi wedi bod yn re-enactor fy hunan yn Beaumaris ac yn ywedig yn Degla Belg pan nes i bod yn un o milwr efo boa i seithi. Sbïa ar y tŵr. Dyma'r y tŵr a dyma'r y gothwr. Na chdi, y gothwr enfawr.